Hola fanáticos de Dragon Ball, soy Consen el Erizo, y hoy especularemos sobre qué hubiera pasado si Krillin y Trunks no hubieran destruido al Cell que se estaba desarrollando en el laboratorio del Dr. Gero. Como todos sabemos, el Cell con el que pelearon los guerreros Z era de un futuro alternativo. Este mismo explicó que él se desarrolló en un laboratorio secreto del Dr. Gero bajo el laboratorio donde se encontraban 16, 17 y 18, por lo tanto durante la explicación del Cell del futuro, el del presente se estaba desarrollando en el laboratorio. Piccolo le dijo a Krillin y a Trunks que destruyeran el laboratorio y eso hicieron, pero, ¿qué hubiera pasado si Cell no hubiera dado su explicación y, por lo tanto, Krillin y Trunks no hubieran destruido el laboratorio? Aquí daré mi opinión de qué hubiera pasado. La computadora del Dr. Gero hubiera detectado la derrota del Cell del futuro, así que seguramente no creo que cometería el mismo error como la de la línea temporal alternativa, y no solo le robaría las células de cada guerrero poderoso que apareciera, sino que también le robaría las células cada vez que éste aumentara sus poderes dramáticamente, es decir, veríamos a un Cell con las células de Majin Buu, Golden Freezer, Bill Switch, y con los poderes de un Super Saiyajin Dios y un Super Saiyajin Azul. En pocas palabras estaríamos viendo a un Cell capaz de cargarse a un bellito Super Saiyajin Azul y a Whis de un simple golpe al mismo tiempo, y solo en su forma imperfecta. Sinceramente no me lo quisiera imaginar en su forma perfecta. Esto pasaría a esto. Headshot. Sin nadie que pueda detenerlo, lograría absorber a número 17 y 18, y Cell llegaría a obtener su forma perfecta, obteniendo poderes inimaginables y destruiría todo el universo. Un final muy triste para Dragon Ball. Si te gustó el video, que no se te olvide darle un pulgar arriba, comparte y si se te pega la gana suscríbete. Soy Consen el Erizo, me despido, hasta la próxima.